bijela posteljina u rastvoru bešplana. Potom majčine ruke koje je raspoređuju po štriku. U topli septembarski dan. Sa vjetrom što šuška kroz suvu kukuruzovinu. Žganjci sa malo skorupa na dnu zdjele, preliveni u zavrelu mašću u kojoj šište ploške pocrnjelog luka. Trpki zalogaji što nećkajući se plaze niz grlo. Nebesko plavetnilo prolivene tinte po glatkoj plohi stola. Isgrickani vrh drvenog štila, đačka torba od svinjske kože, hrapava i mirišljava po tuđim jabukama. Šišarka kestena zabodena u prst. Slankasta kap krvi liznuta jezikom. Za udaranje balege i mokraće sa natrulih podnica štale. Bjesomučno udaranje teleta glavom u kravlje vime i uzdignuti repić mu u veseloj vrtnji. Očev žegom preplanuli torzo. I miris mu znoja pomiješan sa konjskim. Teška psovka ispljunuta u ispucalu zemlju. Svjetlucanje inja na zaleđenim prozorima u koje kažiprstom upisujem ćirilična slova svoga imena. Tamo, na Banji.